Kamusta kayo amin kakabsat sinan Baguio, La Trinidad, Cordillera, sinan Kabingitan, Mountain Province, ken nungan nakiwarwarasan din pulit ako ay igurot sin uray isan abroad. Ket si Apo Diyos diwadan day takumat abay igurot isong naay ay programa para day tako ituloy tako ay manadal lata si kalkalin na Apo Diyos. Numan pa'y day tako ay igurot kat maawatan tako dinadu mga dumay kalis ng lubong ngam alaan tako manmat na naay kalita ko wano usaran tako manmat nan kalita ko ay nay para sin kalkalin Apo Diyos. Ket si Apo Diyos simang bendisyon namin nda kayo ay wada ay mandenga at dilaydak ay kaawat ang dayta ko ano kasaba ang dayta ko ay kinamayat ang Apo Diyos ket din bendisyon na sin manserbi in sisya isong di bendisyon di manserbi in Diyos kasjay di tapikan tako ilaan tako ay si Apo Diyos anay ay panserserbihan tako ang babaan ang Kristo Jesus, babaan si Espiritu Santo kat siya di Diyos ay naayat kat isa ay amaganan day tako ay pugaw na ay manserbihin siya kat din bendisyon na kat panayuso na mat abaan day tako. Iso nga si Apo Diyos at talagay manang bendisyon sinda din ipugaw na ket siya isa ay ilang takos na ay pati ang tao kuma ay si Apo Diyos ket siya isa ay plano ng daytako din panakabindisyon di biyag tako baka nanggain plano daytako ay mapadas baka nanggain plano daytako ay manbiyag sinanrabaw di daga ay wada da din maamamag sinanlubong ay ading mauawatan si biyag at mailat ako ay si Apo Diyos matabot ket talaga ay Diyos di bendisyon iso nga mantalot takon siya manserbita kon siya tanad adu din bendisyon ay ipaay na sin manserbiin siya. Ket umuno na ay verse ay laydak ay ibasa inday tako ket sinan Job chapter 36 verse 11 wadas na din mabasa ket basa at minsin Ilocano tan nanaikan kanai ay translation ket medyo kurang na naikan kanay translation tapos na. So, basahag sinan Ilocano, kananas ng Job 36 verse 11, kananas na ay no agtulnog da iti Dios ket agserbida ken kuana nanay daay naragsak ken narang ay ti panagbiagda kananas ti no mantulnog da en Apo Diyos, yaman serbidan sisya, et naragsak, ken narangay, di pa nagbiagda. Kanana, sinda din ipugaw ay mantulnog, yaman serbi en sisya. Et basaan tako sin English, ta ilan tako. Uray no kan kanay, et ilan tako matlang, da din udum ay kali, ay nausar sinan Biblia. At basag sinan English 36 verse 11. Mailat ako. Kananas na sin King James translation. If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years and pleasures. Sinodom, if they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. So, mailat takos di. Ay si Apo Diyos, laydo namat ay din man serving siya, rumangay da. Yang umali din pa nakakuntinto, unday da, wano umali din, nararagsak ay biyag sin panagbiag da si panagserbihin Apo Diyos. So, usadi ay mailat ako, ay din man serbiya man tulnog ka na Apo Diyos, ket waday na i-promise si di ay prosperity,
ya kinaragsak si manserbiin Apo Diyos. Numaminsan day tako ay pugaw ket at adu din kanan tako ay panragsakan sinanlubong. Wano kanan tako ay panrangayan. Ket numaminsan di may pakpak ni sinbiag tako ket si Apo Diyos. Wano si Jesus. Wano din Espiriton Diyos siya din kalkalin Apo Diyos siya may sacrifice. Dilada kay kalian din may sacrifice siya may pakpak ni. At din banag ay baken kuman usto ay panserbian dadi et di amagen tako iso nga edwani nan kalin Apo Diyos anay di awis Apo Diyos enday tako ket man tulnog takon siya yaman serbita kon siya tan siya'y karagsakan di siya'y tetiway kinarang ay siya'y tetiwa ay ragsak di biyag. Amoyo din kanayong ko ay bagbagas ay may itdo ay simbanagad-adal ko si kalin Apo Diyos. Ket usain pailan Apo Diyos sa din na ay apay nga adu di problema sinanbiag sinanlubong. Adu'y problema tako ay pugaw sinan pinagbiag sinanlubong. Dadi di question ko kat habang at adalot di sin kalkalin Apo Diyos sinan Bible. Amok nga si Apo Diyos dinang iturungan sa kanta basaak din do'y original ay planon Apo Diyos si pugaw. At pinadas ko ay in-study, inadal din planon Apo Diyos sin parswaan ay ipugaw. At magay na ilak si di ay planon Apo Diyos ay lawa. Magay na ilak si madi ay planon Apo Diyos si pugaw. Sin parswaan ay pugaw no di kati binindisyon na ida in karga na ida sin Garden of Eden ay kadandi presensya na kadanda din amin ay kasapulan da. Magay sakit da, magay problema da, magay panladingitan da. Amin ay kasapulan da kat in provide Apo Diyos. At naragsaragsak da Adan and Eva sindamo ay biyagda. At Garden of Eden tan si Apo Diyos di kadwadas di. Isungay siya nailak ay di planon Apo Diyos and ita ko ay pugaw kat mayat. Ngam di question sila. Apay nga rod nga di biyag takudwani kat adadoy problema at aduda din adimaw awatan si biyag at aduda din matmatay uray mat din man serbihin Apo Diyos kat matida matlata. Uray mat na din noy ilanta ko di mapaspasamak sinanlubong kat at ado da din lawlaway adin en maawatan ay mailat ako ay bakan planon Apo Diyos kat numabingsan si dita ko ay ibat batay din iyat ako ay manbiag iso nga numabingsan kat kamanggaan tako ay manserbihin Apo Diyos tan kanan tako ay isumatlaang tan kanan tako ngam di kanakaro din na nailak sidi ay nan problema lang di pugaw sin ngarod sinulisog satanas di pugaw kat nagasdas basol sidi ay nan rugi di problema di pugaw iso ngarod nga di problema di pugaw kat basol di problema di pugaw kat pese di problema di pugaw kat demonyo di problema di pugaw sinanlubong kat kinadakas iso nga naman biyag tako dapat mantaulit ako sindoy original ay planon Apo Diyos, mantaulit ako sin original panserserbian di pugaw. Tandinan serbian da Adan and Eva, sin umununa sin magapalang di basol nila kat si Apo Diyos ay kadkadwada. Iso nga magapalang di problema das di. Iso nga udwani kuma di takon kanan ay magay serbina san ibagbagayo, mabalyan kan kanan di udom, ay magay serbina san ibagbagayo, ikalkalin Apo Diyos, siyan do'y matlang at abay, kaman parihas tako matlang amin, kan kanan di udom. Ngam, masapol maawatan tako, ay no apay, ay ado'y problema tako, adu na din, ay di tako maawatan, adu din dadaal sinumnam tako, ay di tako maila din kina Diyos, Apo Diyos, gapusin basol, gapusin patay, gapusin demonyo, ay nangalilaw si biyag takos ng rabaw dilagay so nga ado'y problema tako. Ngam no, sindamo ay biyag din ipugaw ket mayat di biyag da. Iso naman taulit takos di. Mantaulit ako sin original na panserserbihan di pugaw ay si Apo Diyos. Ket isdita ko ay maila. Din tetetiwa ay biyag ay nakaparswaan tako. Iso nga di may bagbagas na aming kumay pugaw mantaulida na Apo Diyos kumamang takon Apo Diyos amin dan magay udong si mayat ay panserbian. Nung naman nyo kadi sino di mayat ay panserbian takos nan lubong.
Nga na di mayat ay panserbihan tako nung maminsan, may ilat ako na din na duma-duma ay pugaw, ay ipustada iman di biyagda man serbi si nasyon. Ipustada din biyagda ay man serbi si kailyan. Ipustada di biyagda ay man serbi si politician, ano nga naman. Pero adak man ibagay madidadi, pero the number one ay panserbihan tako si Apo Diyos. Tan si Apo Diyos din ang ikari, si mayat ay pantungpalan di man serbin si siya. Din pa sa serbihan tako ay pugaw sinang lubong, mga ikarida. Mabalin na ibagada, idawat ko di swildom, idawat ko di kanang si inagaw, mabalin ay kanang tako, ngam adidan may promise di paradise. Adida may promise na din promise Apo Diyos sin man serbin si siya, magay udum sinang i-promise si mayat ay kari, si man serbin si siya, no, bakan si Apo Diyos. Urek presidente di panserbiya, adi na may bagay maprotektaran da ka everyday. Adi na may bagay masabat namin di ka sa pulam. Adi na may bagay maumikad langit naman serbikan sa kan. Isu nga, dana kumadi ilang tako ay napateg, unay di pa nagserbiyan Apo Diyos. Si Apo Diyos lang din ang ikari, si mamayat, din mataginayon ay karina sin man serbin si siya. At usadi prosperity, yan naragsak ay biyag. May kadwapay ay laydek ay numnumunta ko amuyo. Numaminsan di pugaw, may bagbaganan pa nagserbihin Apo Diyos kat kaman di udong kat gaanday man serbin Apo Diyos tan di gapuna di kat kayawanda din doy na inlubungan. Kayawanda din basol ay panbibiyagas ndas nan rabaw di daga. Isu nga gapos di gaandas Apo Diyos. Ket layden da din na inlubungan no layden da man biyag sinan na inlubungan ay biyag ay kinamanagbasol. Ket amuyo din kanakaroon di basol ket sa diet din nang idawat si problema tako. Sa diet ya din nang dadaan si biyag tako. Isu nga numantaulin tako ang Apo Diyos. Mantaulit ako sin panakabalin Apo Diyos ay manublanday tako tay turong na dit ako sa kinalinteg kinasantoy panagbiag babaan Hesu Kristo babaan si Espiritu na manublan datako mayat di man biag sin sidi ay biag kasi no manbiag tako sin basol ay doy din basol din ang dadaal si amin ay planon Apo Diyos si biag tako. Isu nga umali kumaan day tako di ay panagnamnam ay may mayat di man serbin Apo Diyos ay waital nana waday ragsak na numan serbita ko si siya. Ket pailak rin do may bersikulo tas ay maawatan tako danan bindisyon ng Apo Diyos. Pero sakbay di bindisyon ay doy dadin karkarin Apo Diyos ay blessing sin man serbin si siya. Layda kay paila dadin udom ay banag. Waday dua ay panserserbian di pugaw sinan lubong. Umuno na, okay, si Apo Diyos number 1 na panserserbian di pugaw, may kadwakat din di kalaban na ay si Satan. Ket di laydan na Apo Diyos di kumaan tako sin kingdom ang Satanas, kingdom di basol, kingdom di nailubungan ay day, ta umay tako and Apo Diyos di sa ay taktikan Satanas, bakan man diretso ay Satanas si daydayawon di udom. Pero wala din kananta ko ay idolatry. Siya'y usadi sin 1 Thessalonians chapter 1 verse 9. Basahin tako sin kan kanaay. Tailan tako. Sin omuna ay Thessalonica chapter 1 verse 9. Di pa nagserbihan Apo Diyos, talaga yung kailangan wa i-sacrifice. Bakit ka babalin ay manserbi, ang sisiya, yan manserbi ka matlang sin udom ay amo, wano udom ay Diyos, kailangan nga ipaknim din udom, taman serbikan sisiyatan magangarod di udom si Apo Diyos, ay panserbian no bakan din Diyos di Israel ay nangidawat in Jesus Christ. Ay anak na ibugbugtong, magay udom si Apo Diyos si kamanadi. So nga amin ay panserserbian takway bakan si Duwe ay Diyos, natken ay Apo Diyos tadi. Kaya't isu nga sadik maawagan ay didyusen. Kaya't ipailak sina sin 1 Thessalonica chapter 1 verse 9. Tanda idabaw di karanas di mangi damdamag
enda kami, sin inyatyo ay mangawat enda kami, yadim, nanukugan yu sin sinandi Diyos, ay managong, yaman silbi, sin tetiwa ay Diyos, ay matmatago. Kananas din. Dadin kaskasabaan dadin apostol, dinukuganda. Nga danan dinukugan ay dusikan kanaay. Tinalikudan, dinukuganda. Din didyusen, yasinanguda, din tetiwa ay Diyos, ay matmatago. Tandinudom ay manserserbi da sin didyusen ay magaybiyag na. Ay dadindoy inamamag di pugaw, ay didyusen, dayday nangamag, at asida panserbian. Imbis nga si Apo Diyos sinangamag anday tako, taman serbita ko kuman si siya, di amamagan abon di pugaw, panamag da Diyos da, ta siya'y panserbian da. So nalawag ay naulaw, na alilaw da din ipugaw ay kaman na di, tanbakan ay talagang tetiwa din Diyos ay inamag mo. Adi ka mabagi na makaamag si Apo Diyos. Tansik adi inamag en Apo Diyos. Taman serbikan si siya. So ano, sino din nangamagan si ka, siya di panserbian may tetiwa ay Diyos ay matmatago. Iso nga wada i-sacrifice tako eh. Dapat willing tako, wano, manlayat tako kuma ay mangdukog, wano mang talikod, sinda din bakan tetiwa ay Diyos, sinbiyag tako, ta sanguon tako, wano, manserbi tako, sin tetiwa ay Diyos. Kat si Satanas ay Diyos dilubong, siya isadi, ay didyusen, ay mangal alilaw si pugaw, ta adi man serbi, di pugaw sin tetiwa ay Diyos, taman serbidan si siya, si siya ay dayawon da, inamag na di in Jesus Christ, sin sulisugo na si Apo tako ay Hesus Kristo. Kana naman dayaw kan sa kantay, dawat ko amin din na ay kinabak ng sinanlubong. Ngam kanan ang Apo tako ay Hesus Kristo, si Apo Diyos anggay di pandayawan. Taamun ang Apo tako ay Hesus Kristo, di kalinan ama na ay Diyos. Iso nga, sidoy ko man, willing tako ay mangtalikod sidi. Nakalkaldang ay kakailyan, kakabsat, ay no maibagbagada na at adu din manangat, tunod adu din kananday uway nasan ibagbagayo. Kanandi udom, imbis nga analyzen da na di, ta mailad ako madin tetiwa ay Diyos ay panserbian. Ngam din udom, gaanday talikudan da din di Diyosen. Amin ay panserserbian tako, no amin ay badayawan tako, pankurkurnuan tako, ay bakan si Apo Diyos, sadi di mauawagan si idolatry. Iso nga, dukugan tako dadi, taman serbi tako ng Apo Diyos, karkaro da kayo ay, kanang tako inawat tako si Kristo, kanang tako ay pinati tako si Jesus. No pinatim si Jesus, di si Jesus di panserbiam, si Jesus di pantulnugang. Adado din, pangas kasabaan tako, ay awaten nyo si Kristo, awaten nyo din anakan Apo Diyos, ay nang bayad si baso nyo, tamaugasan di baso nyo, kanan di udo may sumungbat, inawat min na, sinaanak kami pa lang, kat inawat min, kanan di udo, ay tanis isam ay nangawat, ngam no ilang nga rod din biyagda, adi damat nga rod unudan. No kana may inawat mo si Kristo, nga danay intoy iyat mo ay nangawat, dapat awatem ay sisiyay Diyos mo, sisiyay apom. At no inawat mo ay sisiyay apom, di manserbi ka nga rod ang. Ngam no kana may inawat mo, kat adi kamot manserbi, sadi din kanan Apo tako ay Hesus Kristo, ay apay nga awagan nyo sa kan si Apo, kat adi kayo matmantulnugan sa kan. Wada pa din kananay, baka namin ay manawag si Apo-Apo, kat umiid langit, masapul din mga magsinpagayatan amakad sa dilangit. So, I encourage you, duwani, kakailyan, kaabsat, ay mandangdang umita ko kadi sintatiwa ay Diyos. Sintatiwa ay Diyos sa panserbian ay nangikari si bendisyon, sinda din man serbin si siya. Kat dadi mailat ako, ay di man serbihin Apo Diyos, wada din isacrifice mo nga talaga sinbiyag mo. Ay talikudamon, taman serbi ka sintetiwa ay Diyos. Kat si Ama ay Diyos ay nangidawat ng Kristo Jesus, ay napesin cross, siya tetiwa ay Diyos di Israel, magalay udom si Diyos ay nangiparang si kinadyos na, ay tetiwa ay Diyos no bakan si siya. So, kasjay, and another
di pa nagserbi ang Apo Diyos, wala pa di kalaban ay usas na sin Luke 16:13. Et no basahan tako ng Lucas 16:13 anay, mabasa tako matlang abus na din at adoy panserserbian di pugaw sinanlubong. Et danadi ka karibal Apo Diyos sin puso tako. Isu nga, wala mata no adita ko mailadanak at sadi nga ro din umali di judgment of God. Sinbiyag na din ipugaw, uray nung mayat, di plano nandita kong gapo si panangalilaw, di demonyo, panangalilaw di basol, sinbiyag ta ko kat ado din alilaw, ay madadahal to, tan adida na ilang, din usto ay iyat, di man serbihin Apo Diyos babanan Kristo. Isu nga nalawag sina, di isa ay kalablaban, uno karibalan Apo Diyos sin puso, tako nga rot kat din idolatry, demonyo, yada dindoy ay idolon takos ng lubong ay di Diyosen, na ipay di isa, ay mas grabe matlang na karibal Apo Diyos sin puson di pugaw. Sin Luke 16 verse 13, kananas na adi mabalin, ay madudua di among di bagan, tanlaylay na din isa, yan sigaan na din isa, patguna abu din isa, duwanan laslasuyon din isa. Isu nga, adi mabalin ay pandisanan niyo, din pansilbian niyo en Diyos, ya din pilak ka na. Din isa, abus na nan pilak yan, nan material things. Ay adado din ipugaway, adi makasangon, Apo Diyos, wano sinadyusan, gapusin pilak. Isamot lang na ikananay adaywan nyo dadin idolatry kat di isa ay idolatry kat din na ay material things ay din kinaagom kanana covetousness kat isa ay idolatry sinan Bible ay di ay idolon di pugaw at din pilak tandaanan nyo ay dading kinabaknang kat si Apo Diyos dinangamag at bakit ako kumain sukat si Apo Diyos sinday inamag na ay dapat si Apo Diyos di panserbian tako usaran tako da din pilak sinanlubong ay manserbi. Enday tako ya panserbi tako ang Apo Diyos. Bakit takon ipatas di power din pilak diya si Apo Diyos sin puso tako. Dapat nangat-ngato si Apo Diyos ket din pilak at mausar ay manserbin sika. Bakit kuman din pilak di mangiturayan sika. No diket di iturayam din pilak ta usaram ay manserbisin pagayatan Apo Diyos. Bakan lawa din pilak, tandi pilak magamit di inamag nan sika. Bakan matman kali din pilak, bakan matman kalita iguyod da ka kuma, wano bakan matsibibiyag dita iguyod da ka kuma. Di problemas di din puso tako, ay numamingsan si doyot di inaidol tako, si doyot di inayat tako, ay nangrunang si Apo Diyos. Isu nga kanan Apostol Paul ang Timothy ay di panangayat isi kinabaknang uno si Pilak ket sadi di ramot di kinadakes. Isu nga baken lawa din pilak tanwada aya di dakes ay amag na. Dinipugaw ay mangmangasli dinipugaw ay mangususar sidi dadi manbalin ay dakes no di ayaten na din pilak ay baken si Apo Diyos. Isu nga dadi di kalaban Apo Diyos si panagserbi. And siya isu nga dadi pugaw ay kananan man serserbihin Apo Diyos ngam adidan na overcome di. Amoyon into yet di man overcome sidi. Kailan mailayo di kinabaknang tako ay tunay si Apo Diyos. Si Apo Diyos si tunay kinabaknang babae ng Kristo. Tanumagas Apo Diyos sin biyag tako, magaot la di serserbin di biyag tako. Intungay di umayan tako numagas Apo Diyos anday tako. Intungay di umayan tako numagas si Kristo anday tako. Ay nakaipramisan di panakapakawan di baso. Nakaipramisan di kinalintag ay senggap si pugaw na awatan das Kristo. Nakaipramisan di kinabaknang langitan ya uray pa din material. Nga danangay di maganap tako, numagas Apo Diyos si biyag tako. At uray kanan tako aboy wadas Apo Diyos, ngam na ipapaknimat ay bakan matiman si siya di sinter di biyag tako, si siya mat ipakpaknita ko, at kamanat di
di mamamag at si Apo Diyos at di kaman en umuno-unod enday tako. Si Apo Diyos at di man pakaasi, man serbita kon si siya. At gaputaan muna ay may takusin pakadadaanan. At baliktad di. Dapat day tako di man pakaasin Apo Diyos, day tako di man adawag ang Apo Diyos, bakan si Apo Diyos. Kumadi man pakaasin day tako. Ngam kamanod si Apo Diyos di manguno-unod unday tako, yan day tako itay-taynan tako sa Apo Diyos. Mamingsan kapusin, desire takusin, material ay banag ay pinarswanan. Dati di kalabanan tako sinbiyag tako kat manbabawi takon Apo Diyos, tan si Apo Diyos di panserbian. So nga, di pa nagserbihan Apo Diyos, no ilang tako sin Acts chapter 20 verse 19, di pa nagserbi kumagaminan Apo Diyos, way pa nagpakumbaba en siya. Kailangan ay manhumble tako en siya, ay aminan tako, ay magay serbin di biyag tako no bakan lumaga si Apo Diyos, at di pa nagserbihin Apo Diyos, wadaman da din problemaan tako pay abo, wadaman din manguyaw enday tako, wadaman da din adi makaawat enday tako, ngam bakan kuman sidoy, di gapunay dita ko man serbihin Apo Diyos. Naibasak si English, I serve the Lord with great humility and with tears, and in the midst of severe testing by the plots of my Jewish opponents. Kanan ang Apostol Paul, sinsina ng serbiyak ng Apo Diyos ay nanpakumbaba, manluluwak kanana manuga tan dadin kakailyak ay Hudyo chin man serbiak ng Apo Diyos kanandat ay pumseda kanan ng Apostol Paul isunga dadoy mangidadanos man nanday tako sin panagserbita ko ng Apo Diyos ngam bakan kuman sidoy di ilan tako no diket di si Apo Diyos ay nangikari sin kinarang ay napay ay umali anday tako. Si Apo Diyos ay nangikari, si kinabaknang ay tetetiwa. Siya kumadi ilan takudi ay mayat ay panserbian, no ilan yung mataboy man da din pupulis, susoldado. Ilan yung lang da ida ay puspustada ay biyagda, adadoy matmate, adadoy di kong konforme di mamamag gapusin nasyon tako ay nay. Ngam apay nga daw dawat da, di biyagda gapusin ayat das di. Iso nga di pa nagserbi no, mamingsan bagan ka man serbi ang gay paisi-isi tanad ado din man opos. Siyempre naman serbi kan Apo Diyos oposan da kasin kalaban Apo Diyos. Din manggaan ang Apo Diyos ay naipanserserbi ang manggaan ang Kristo. Gagaan da ka. Iso nga amin ay man serbi, man biyag sina Diyosan kat maidadanas kananamot abo sinan Biblia. Pero bakan si doy ang gay di ilang takutan, si Apo Diyos pa'y nankari, ay sisiya di mangbadang inday tako. So basak sin kan kanay, sin sina, tinungtong palko, din bilbilin Apo Isus, ay adi man pangpangato, din lay din na dekalian, adakan, man pride, wan man palangguad, o di si papakumbabak, ay man tungpal, kananas di, nanluluwak aba, kanana talagay wada din panag-uga, wada din panagsangit, no man serbikan Apo Diyos, no mamingsan man luluwat ako, man ugat ako, no mamingsan gapusin iiyat di gagait, iiyat di kakabsaat, no gait ako ay pugaw. Adado din adit ako nun maawatan, ay apay no man singpet ako no mamingsan, apay nga no amagan tako din mayat ay bagbagan Apo Diyos kat adado din manguran day tako. Siya pangilaan tako ay tutiwa din inunod tako. Tan ilaan niyo pa'y kadi no man amag takos lawlawan no mamingsan. Kamansakan sinadakpay ng nabaliwan ay adado din amag ko ay lawlawas ng lubong sinadak palang inawat si Kristo. Dadin papangamaep, dadin kakabagyan mi mayat diyat da. Ngam di man pastorat di kasabak si Apo Diyos at ado din udom sindamo ay adi makaawat at ginurgura na kami. Salamat edwani tasin panagbayag di panawen at ado din nakaawat ay uray da din uduman ay kakabagyan mi at man pasalamat da at ta
nan baliw tako, yan edni man mandenge damat lang si kalkalin Apo Diyos. Sadi di reward, di man serbihin Apo Diyos. Iso nga si Paul, kanana abo, manluluwa, abo, sin sakit dinumnum ko bagaw, sin namalpaligatan di ibak ay hudyoon saan, ay nang planuan da ay pumsekuma. Kanan Apostol Paul. Ngam si Apostol Paul sin managan pa lang si Saul. Ay kakadwan da din Hudyo. Religyoso pa lang ay Parisiyo. Kadwa da di. At ibabada si Saul ay doy eman puspuso sin pasurot Kristo. Ngam din namati si Paul ay nanbaliw at ikasabanan si Kristo in the danes na siya. So sini pangilam ay si Apostol Paul at in may si Usto ay panagserbi. Tansin karelihiyoso na, laylay din karelihiyo na. Iso nga mabalin abuday mangyarin day tako. No mamingsan bakan ang din kabagyan tako pati karelihiyonan. No mamingsan at adu din ibagadan day tako nunudan tako sa Kristo. Nga madita ko kuman maupay si tan di reward di man serbin Apo Diyos waday kinarangay. Yan ilang tako pa'y sinudom sinan Luke 1 verse 73 to 74 sinadin maudi ay basak enda kayo ket ilang tako na ay di promise Apo Diyos sin man serbin si siya no pa'y aduna ngam sumagmamanulang da din idawat ko at makatulong kumanday tako ay man serbi en Apo Diyos ay uray nuwada na din pandanan tako matabo nga madadu din karin Apo Diyos. At ilang takos na Lucas chapter 1, 73 to 74. Way nakasurat sina. Taibasak anday takos kan kanay. 73 kanana. In karina aben Abraham ay aputa ko ay isalakan nas datako sin kaibaw tako. Tasay adita ko umagyat ay manselbi en sisya. Kanana di say karina sin manserbin sisya. Isalakan na layta ko sin kabusor tako. Tasay makapagserbi tako en sisya. Sadi di isa kanana sin Isaiah ay di servant of God. Ket no si Apo Diyos no bakan din naitadya ay kaman iman da din naitadya sin Bible ay dadi ay matay gapo si panagserbidan Apo Diyos. Ket kananas di magay armas sinapurma ay manbaligi sen servant ken Apo Diyos. No ilan tako ba sin Colossus chapter 3 verse 24 kananas di ay gaputan ang serbi kayon Apo Diyos awaten nyo din reward di inheritance. Nanayan inheritance ay pati din inheritance takod langit. The number one ay reward tako ket heaven. The number one ay reward tako din panagserbi tako ng Apo Diyos din kinabaknang langit ay uway kinabaknang ay magay kinapanglaw sin sidi. Dajay ti promise Apo Diyos sin man serbin si siya magaet di makay promise sidis ng lubong ay maawat di man serbin si siya. Oray saken din kadwa kay man serbi. No minsan nadaduda din nagait matiman ay gaputa maila da ay mga kasabata ko kat adu din man serbi. Adak may promise enday da masabot ko di kasapulan da di amok ay man reward enday da kat din Dios ay panserserbi ak babaen ng Kristo siya'y makaydawat enday da sitat iway reward. Isu nga amin kayo ay kakailian, kakabsat, kakadwa ay namati, papastor, dadin, basta anda tako amin. Yaw awis ko, yaw awis di Biblia, di panserbian tako si Apo Diyos. Tandi promise na at adu din bendisyon di manserbin si siya. Ituloy kong to da nata, ipailak na kayo da din udumpay, ay iyat ng Apo Diyos ay manubublasin panagserbita ko en sisiya. Kat si Apo Diyos si panserbianta ko, dukugan tako at dilawang, manserbita ko ten Apo Diyos,
Tandaanan tako, ay amin tako, sumangot akong to amin na Apo Diyos, sin umalay chimpo, at may ilat ako na din ipugaw, ay adado di matmatay, at inmayan pa'y dadi, ket awaten na din judgment. Isunga, day tako isaganat ako, din mayat ay pantungpalan tako, duani, ay biyagyasin masakbayan, at si Apo Diyos hanggay, di mayat di karina, day tako through Jesus Christ, His Son. So duani, mangkararag tako ta, iturong Apo Diyos ay tako, si mayat, ay numnum, ay mayat ay desisyonan tako si panagbiag takos ng rabaw di daga. Hallelujah, kat mangkararag tako, praise God, amaming nga Diyos, sedwani, naay kami ay umalilatan sika, dawatan mi ay lawagan, di kananumnum mi, tamaila mi ay sika, di tatiway kinabaknang, sika di tatiway dapat ay panserbian, tan magay udom, si tatiway lang ikari, si mayat, sin man serbin si siya no bakan sika. Kat babaan ng Kristo ay ama nga Diyos, umali kaming sika, kat akseptaran mi ay si Jesus, ito tatuwa, ay mangisalakan anda kami, ay mangiturong anda kami en sika. Ay amay Diyos, punuam da kami latas Espiritom, talawagam dinumnum mi, at ipakaawat mo din tatuwa ibiyag, ay dapat may ibiyag ya din panserbian may sika. Kat ikumit kong arod amin ay amay Diyos na dinandanga, at salamat ay din bindisyon mo ayin karim si man serbin sika, at ipaayos mo sinda din kakabsat, ay waday man serbin sika adwani. Kat danadi kararag mi, sinagan Heso Kristo ay apumi, Amen, kat Amen. Ingganan to kasin, Friday, every Friday tako, 7:30, kan kanae live stream tako. Bye-bye. God bless you all.